2 Corinthians chapter 1 verse 4. Respected, loved and dear ones, family members, relatives of late Mr. Yingkai, Pastor BBF, OC Tizit PS, pra lagana Tizit PS, aro kiman jun late brother Yingkai laga jiban, prithibi te thakia homoi te kiman jun pra tai laga jiban yad kuri kena, in grief, in love and support, kiman jun osor pra, dur pra, huru dangor kiman aise, sob laga opor te Isor laga dangor morom salam janai di ase, aro sob ke welcome kura laga janai di ase. Ami khan aji jama kura tu hoise koile tu, ete funeral service te jama kura ami khan, tai prithibi te thakia homoi te tai laga journey saman kura, tai laga journey thakia te ami khan pra saman kura kuribole karne jama kura sat sat pra aro bi tai pra rakhi dia laga legacy of love, kindness aro joy ke bi ami khan pra paralan kuribo, celebrate kuribo koi kena sob laga opor te etu bi janai di ase. So as we come together, let us also take a moment to offer a prayer of comfort, healing and strength. And also as we begin this service, let us continue to unite our hearts in a song of gratitude, love and eternal remembrance, paying tribute to a life that touched ours in countless beautiful ways. To begin with, program te thakia nishina, invocation, Sri Nyempa Deacon, PBF, ida Deacon logote time di ase. Konyak, hüyange Police Fellowship, ano, Phoji, Hindi me, Phoji se ngao nangpo. Iman te yong mo me pai. Khushi poa kotha ekta. Ai, etu hodai ama khan jama kuri, etu ki koi thakibo. Etu Yingkai to bishi ekjon pra bi bishi dukh paise. Bishi dukh paise. Moi laga kokai laga bacha ase. Moi bacha hisab. Modot kurise, kurise, kurise. Etia tak ekko howa nai. Tai enekai hoise. Etu pra moi laga, moi tu Monyan side te kotha ase. Monyan ekko nidile bi Monyan tu tai submit kuri thaka ase. Khushi pai thaka ase. Tai baba pra khitai khitai kena bacha khai ke, jabi, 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 etu society kam te jabi, kai ke jabi kena thaka tu etia eneka hoise. Bishi mon dukhaise. Khoa bi nai, dangor bi howa nai, kura bi nai. Etia tai jang ase. Tai ki laga tension ase ki jane. To pra, Monyan naam te kotha ase. Yingkai. O Yingkai. Kuni bahasa yan ba? Kuni bahasa yan ba de? Apa tong? Nani hong yak ba? Wei ema. Ba baksa ema. Ta hei. Hanau ni yung ni kha, kha hantei cha ang wan hei, hantei te ling ang wan hei, hantei te ton ang wan hei, ling akathan. Hei ku tu nang cha dang bu. Hei mu tu. Monyan man ma kwa yong dan pa tong kwa. Han pa kwa. Monyan na uya pang kwa. Mon mo ka tang a. Society mo ka e pa ma. Ong yu bong yu. Yingkai. Pala mani. Yana. Monyan man ma kwa ila yong da. Yana tu. Akai. Pala ji ba. Ho bai bai kuni ya. Kuni life. Tutu laga life khatam. Bye. Pastor, aro Police Fellowship, OC, yate kiman jama kuri kena, ekelogote kandibole, ekelogote mon dukh howa jani kena kiman jama kurise, sob yate khushi poa kotha koise, aro moi tai logote industry naam te kotha koise. Yingkai, leke bua. Ha zanga, mata tamtam. Ha zanga, tichak tamang ku tu dane. Panung sa pema. Halan nung pu yan taung ngo yau. Aku tu. Yingkai. Hanpa, hanhong kome. Hanam mutu tong mai sile. Hurai. Hanam mi thau thau mi dik. Hanam mi thau thau dik ble. Yua kai kome nang hanam to. Mong ma kai. Aku tu. Hawan nu pu, hanang nu sa tempo. Tha tha ta na pang pu pu hei. Ta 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 yo. Abo ma. Nang a to pu. Hanun pa ni a khong la le. Han sam. Han tai han na wam. Colony. Nang a to pu fellowship. Kem pu ta. Moiman tola. Nang a yan ha le pu la yan ha. Most respected OC, police fellowship of this church pastor. Ami uncle laga naam te ekta duita aha kali nimite program ekta duita janai dibole khara ase. Ami tu Yingkai laga kokai ase, etu pra sob manu hunibole etu kotha janai di ase. Apni khan Phuktong ase, bosti tu Phuktong ase, hoile bi T town te, tai khan also T town te ase. Bosti pra naha age te, apni khan T town manu khan, colony khan, aru Police Baptist Church khan, kiman jama kuri kena arrangement eneka thik thak kuri dia nimite khandan manu khan pra apni khan ke bishi thanks di ase. Aru ami khan pra eku apni khan ke dibole nai, Bhagwan pra apni khan ke blessing dibo, etu ke ami hope kuri ase. Etu pra ami khandan khan kandi kena eneka thaka time te modot kuribole kiman jun ahi ase, bishi thanks di ase. Aha din te bi ami khan eke logot eneka mili thakibo koi kena etu first te etu janai di ase. Ekta information, aha kali toh tai nimite last program ekta lobo. Etu pra ekta ekta ke kotha invite nakuri thakibo, yate aji kiman jun jama ase, etu khan sob aha kali last tai nimite ekta program kuribo. Thanda pani hoile bi, bika cha hoile bi, etu tai naam te etu khai kena chuti hobo de koi kena etu first point te etu janai di ase. Aru second point te, etia kiman jun ahi ase, Tiyit pra aha khan, Mon pra aha khan, etu Sangsa pra, kiman bosti osor osor khan ahi ase, kun bi cha pani nakhai kena najabi, sob tu cha pani khai kena chuti hobo de koi kena etu tinta point apni khan ke etu janai di ase. Last te ami bhai ke last laga kotha ekta duita ami kobole janai di ase. Yingkai! Ah, Yingkai! Oho! Ale ji bua. Awa nyuma. Anyim tai sana o yan bu kum nyang e kho. Anyim pa sa o yan bu kum nyang kho. Ah, Yingkai! U li pha kum nyang e. Lo lu pi na kum nyang e. Ah, Yingkai! Nyek tu ni nyek. Mai la ba ye, hala ya. Sa nyu ba ye, hala li. Luk nyu ba ye, hala li. Ah, Yingkai! Nyek tu ni nyek. Ka nya. Nang thau thau, tang ka nya. Yan ka. Nyek tu ni nyek. Aro OC, SP, tara staff khan, tate fellowship pastor ra lead kurina deacon khan, ete ward te chairman, families, youth leader khan kiman jama kurina ase. Ami bi etu Pinlu naam te ekta duita kotha bi dibo. Ama khan tu bishi dur thakise, apoi thakise ama khan laga tu. Kali tai laga eneka morise koina ama khan logot tu sui pai kena jana hoise. Muni kena bosti khan logot ako khobor dise. Khobor di kena jama kuri kena aji tola tu sui pai kena tola. Ama khan logote eku rasta te thik nohoi kena pahunchise koina sob manu logote etu first kuri kena ase. Etia tu tai logote ekta duita. O Yingkai. Konyak klim ya sono ipa ho ho. Laka we ne ya, chen si tu kan. Klim ya sono kan. Nang songling ha le tu. Ei songling pa ma. Han pak be chelu ma, ja ja be ching me bang na me ya nang chi pan. Ba, nang ne pak su pala tu ya la dang. Nang kang na tu la pa. Na le ko. Nang chen de sam tu. Chamai, nang kan pa na ju na pa. Nang de ki dong le chen. Itu. Chamai nang kan pa fellowship. Ni ku ko le ta le chen la. Ba ha. Yingkai. Nang ayong sa sanga. Sing paneng a ang ane tu, ane tai tu. Man paneng ane. Lowang paneng ane, name paneng ane. Kha ru ro raneng ane. Tene si ku pang ma. Li pelam ka wei, au ten besero. Bible me be ane. Ni chala pulak, ni chala ale lak le ni. Hau ti bang ma. Tene si ku. Pai se yong nak ying. Na ju to, na pa to, jawe nang to pa. Na la ko, jawe nau lim, na ku re to. O, Yingkai. Na ku mui sa man sa nga. Bong khai a to. Ja ju li ju te. Wi to ko. So. Ayang me. Na wang kam ju me. Ase, hei hul anga kelim. Hong kha le maku bare le ang la tu nga liung la. Su. Nukoi thakibo, shortcut he maribo, time de jai ase. Ama bacha laga collector hobole ase. Koi dibo. Yingkai to 1982, April 16. Tai service paise 2003. Aro number 2, tai laga collector moi kinukwa bi nokore. Ama laga bacha ase. Biya bi hobo pare, bhal bi hobo pare, tai laga sathi bhai, tai laga sa papi, aro tai laga public, etu khan pai. Baba ma tu bacha ke biya line tu nishika, bhal line nishika. Bhal he. Tai nija family pali kena dikha pra. Ai bhal hobo. Tai thaka ase. Hoile bi tai ke Isor pra time fit kuri dise pra. Etu pra tai 2023 November 18 te jai jai 4 baji. Eneka khatam hoise. Etu karne tai bhal thaka bi manu khan janibo, beya thaka bi manu khan janibo. Duty nohole ba kam kuri joa time te sathi bhai logot, sa babu logot bhul golti kuri thakibo pare. Hoile bi etu sob tai laga atma bhal ke jabo dibole maaf kuri dibi. Yingkai de ekta kotha kobo. Yingkai! Oh, matu. Nang bu jeng pai hau ya meng. Nang pi siklong hau ya meng. Nang palang nyai hau ya meng. Ala chi ye. Nang hamba. Yongana. Sing pai da. Ngan pai da. Ya pai da. Chen ta mong mi meng. Nang hem lam nyu muai. Hem ai ka bi. Nang ka ba ha, ta wai ka ai ka bi. Ya ba ta ka, ka khang yak lim. Ka ya. ngainang. When the saints of earth shall gather over on the other shore, and the rolling swell of yonder roll me down. When the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder roll me down. On the bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection shine. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the rolling swell of yonder roll me down. When the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder roll me down. Let us labor for the Master, for the justice in his Son. Let us talk of his wondrous loving care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the rolling swell of yonder roll me down. When the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder, when the rolling swell of yonder roll me down. Ami khan ekelote khara kuri.